nje emini bulisa ngegama likaYesu. Haleluya. uYesu lo waseNazaretha lo wafayo nguye ngibulisa phansi kwegama lakhe. Inkosi yoxolo isikelele. Bulisa ke zonke inkokhelo ezikhona la emva kwami nesikhona ngapha. Haleluya. Haleluya. Inkokheli zamabandla otata bonke egameni lenkosi uJesu. Ngibulise ke nomama bonke abatsha nabancane abahlali. Inkosi yoxolo isikelele. Haleluya. Ndimi nje ukuba ndikhawuleze uthetha sibe sesiya kumbeka umama uGwesha ngegama likaYesu. Bulise ke ngokhethekile le family yakwaGwesha. Haleluya. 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 Bangcwele ningathangali ukufa oku into esilindileyo sonke. Sizawukufa kodwa kulungile ukuthi xa ufa uzazibuyaphi. Emveni koko inkosi yoxolo isikelele. Haleluya. Angeke nzethetheke kakhulu kodwa nje into engayithetha ukuthi kona ukufa kuyimfihlelo kaThixo. Umuntu ozazi emhlabeni usayakudlula. Zikhona into ongazikhetha, zikhona into ongazibona zikhethwa ngabantu. Kodwa kulungile ukuba uyazazi ubomi bakho busayakudlula ukuthi ukhangele indawo eyodwa ukhethe into engakhethwa ngabantu. Mele nje ukuze nje mkhawuleze nje ukuthetha. Inkosi yoxolo isikelele. Uthi wonke zonke izinto zaqalwa nguye.
ebomini bomntu kwinto zonke kanti uziqala isiqalo ngixelela ukuthi siphelele phi na ngoba bonke abaqala isiqalo zabo bayehluleka kodwa ubangaba kukhona umuntu okufanele ukuthi aqale isiqalo ebomini bakhe igama lakhe nguJesu. Uya umuntu okwazi ukuqala isiqalo ngoba bonke abantu abasiqalayo isiqalo ngaphandle kwabo kwakhe lo ufanele uqala isiqalo bayehluleka baqala izinto abangenazigqiba kodwa luqala isiqalo uthi esiqala isiqalo bese sigqibile. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ubanga uThixo ebomini bakho ufuna uyilungise kahle inhliziyo yakho usazi ukubulaleka kwakho 127 incwadi yeNdumiso ithi iBhayibheli ukuba uYehova akayakhi indlu bonke abakha izindlu zabo befumaneka bebulaleka besaphuka. Ile nto ngithetha khona uDavide athi ngithetha amazwi athi bonke abagada imizi yabo bafumaneka bephaphama kuba uJehova engawugcini umuzi bonke abagcina imizi yabo bafumaneka bevuka bephaphama. Lalela kunomuntu oqala isiqalo ebomini bomntu nasendlwini yakho umvumele ukuthi isiqalo siqalwe nguye ngoba unamandla okugqibezela into ebeyiqalile. That is why uVibani ukuthi awuqalile umsebenzi yakho uveza. Romans 1 verse 20 kunezinto uThixo athe endalweni yakhe ebeyidalile kwabonakala ukuthi kukho izinto ebengazivelanga ukuthi zikhileke but iBhayibheli lithi ngoku uzibekile uThixo ekuhleni ukuze abantu ngomhla wokugqibela bangabi nako ukuthi baziphendulele. Akunandaba noba ungaba nento zonke ube nemali ube nento zonke still ifakakabikho umqali wesiqalo ebomini bakho wena nento nazo zonke uyabulaleka awunajoy. Izinto ngabanazo ngeke uThixo asinawulisisa uvuyo lwenkosi. Yes, indoda enamanxeba esikisayo, indoda ephilile. Hallelujah. Umuntu wathatha yonke imivandedwa yethu wanyuka nayo intaba. Lalela ukuba ngaba ngoku sekhona kwizixesha lobungabikho kodwa ixesha loba kuthethwa izwi lenkosi phezu kwakho it is because uthando lukaThixo lusephezu kwempilo yakho kodwa xa sewulele ngolu hlobo akusekho nto unophinda uguquke kuyo. Mvumele oqala isiqalo. Lalela abantu abaqala isiqalo zabo bayehluleka. That is why ufumanisa ukuthi uba ngaba umgcina ebeqala isiqalo sendlu yakhe bona ukuthi kuya ngale bantu kuyehluleka uyahamba ulanda umqwathi uzawusaselapha into zakwagcina because ucinga ukuthi umqwathi omlandile uzawukwazi ukwenza icebo apha kanti ohlulwa sesakhe. Khona indoda enamanxeba, indoda enkulu, inyama enkulu ogama lenguJesu uba wakwazi unilanda ndiyinsha akakulanda nawe. Lalela ndothetha ngaye
indoda ekwazi ukuqabela phezu kwakho selimetse nge-esile kukhona umuntu ophezu kwempilo yami kunendoda eqabela ogama linguJesu indoda yasekalvari indoda ephilileyo umuntu owaqala isiqalo haleluya singekabikho isiqalo indoda ephilileyo indoda enamandlela ogama linguJesu haleluya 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 uyaphila lo Yesu ngasiqalisile akahambi yedwa kodwa udinga umenzi wakho umuntu omthikile ayingomnganakho ayingomuntu omthengayo kodwa umuntu omthikile uJesu ndiyakhawulezisa ngoba lalela uThixo ndidibeka umntu phambi kwendlela yakho ozawulungisa indlela yakho lalela vula iindlebe zakho uqwalasela isimo sakho kanti uziqala izinto zingakungenzeki mamela awulindanga omunye umuntu awulindanga mntu nezinto kodwa umnye umntu omlindile kuJesu Yesu ulinda uYesu awulindanga nto ezininzi ulinda uYesu kuphela uYesu igama lakhe uYesu akekho omunye uba eqala yena uqala into ayigqibile sesiyathandaza andisazi isimo sakho sinjani andiyazi izinto ezikwehlela andiyazi ukuthi ama-disappointments onawo mangabi andiyazi ukuthi abantu bukati bathemba badisappointileyo bahlekise ngawo mangabi bathathazojila omnye umntu ongabonwa ngemehlo lenyama sezojila indoda engeke idisappointe ebomini kanti wehlelwa sizinto intohlekisa but izoxelela that's a man above whose name is Jesus it is because Lord usesesihlalweni sakhe senqeba but there comes a time ukuthi asuke esihlalweni senqeba abambe isihlalo sokukhweba lapho kungeke bekho mntu xa sefikele kweso sihlalo sithetha ngoThixo azabebamba umsindo wakhe angeke besaxolela but usindiso lomntu lunguku noxolelo lwakho lunguku ukuze ubonane lenkosi ngomhla wokugqibela njengoba sikhona nje siphile kwixesha lesiprofethi nabathanda ukudlala qhubekeka nidlale alibonge igama lenkosi haleluya nabadlalayo baqhubekeke nomdlalo wabo bedlala ngokuphi kunentekazi ayithetha ukuthi ekudlaleni ngoba ukhakhela iBhayibhile kunelizwi ozawuthi xa ujonga ubona nithi nonyukunyuku makasesedlale njalo ngoba kuyabonakala xa likhutshwa leli gama lithi nonyukunyuku asesedlale njalo kungoba ucengiwe wancanywa nguThixo akusekho themba kuye ngoba nesazela sathiswa ngentsimbi lalela ndixelele kakuhle xa ubheke emangcwabeni akunalo ivesi lakho elikaze liphinde ube limtshintshe isimo sakho but ixesha lakho linguku uxesha losindiswa komntu linguku nexesha lokuxolelwa kwakho linguku ixesha lokuqala impilo entsha linguku egameni lenkosi haleluya uyaphila kodwa lo Yesu uyasindisa ungakulinga uvume njengoba kuthethwa izwi lenkosi phezu kwenhloko yakho imihla nezolo kuyarekhodwa emasulwini ayikho into ozawuthi ngomhla wokugqibela uthi ungaziphendulela zange ndive kakuhle
liyathethwa kwiindawo zonke, izwi lenkosi ligcwele indawo zonke, but kuzixesha loba ulifune lingasafumaneki, kuzixesha lokunqanwa kwabaninzi, babe benganqanelwanga nankosi yamanzi, benqanelwe lona lingatholakali, kuzixesha loba balambe bengalambelanga kudla kodwa bekulambele lona kube selingatholakali, but sithetha ngaye sesesihlalweni senceba. Uthi uJesu xa thetha John 6:54 uthi lowo uyidlayo eyam inyama alisele lam igazi unobomi obungunaphakade, uthi yaye ndiyakumvusa ngomhla wokugqibela. Ngalo nto osidelayo athi ndiyamfuna lo Yesu, because lo Yesu ushunyayelwa kwiindawo zonke, but kuzixesha loba ivalwe le nceba, usesesihlalweni senceba right now, but there comes a time ukuthi ivalwe le nceba. Kodwa uthi ndiyamfuna lo Yesu, lalela, uyamkelwa lo Yesu, uyamkelwa lo Yesu, lo Yesu uyasingisa. Ncobana nawe athethe ngezinkomo, uthi sometimes uzawungena endleleni athethe nawe ukuthi ungahambi kwicala ethile, uzawulimala. Sibone sitshintshile, start a different approach, because once ihletyelwe thetha ngoYesu, manela nozihambisayo, le ndlela zihambisayo ndihanjwe nguye kuqala, uyayazi uthathe thina ukuze azozihambisa indlela yaziyo. Haleluya. Angithethi umuntu angeke azamlontshe unguThixo igama lakhe, esinqeni sakho ubhinqa inyaniso. Haleluya. Ukhona uthi ndiyamfuna lo Yesu, mamela mntakwethu, uba ufuna uJesu ulungile, umuntu osihloniphile akahambi ngaphandle komenzi wakhe, kodwa umuntu ohloniphile ucinga nengomso lakhe, alazi ukuthi uJesu angeke ayikho into engayiveza. Ukhona indawo yake kwakhelwa kuyo sesiyathandaza, mhlawumbe zikhona izinto zakhele, kodwa ingaba ingxaki apho ikhoyo ekwakheni kwakho wakhele nini na? Indawo nile wakhele kuyo, ukhona indawo ongathi abantu besakhe izinto zinyile, bathi besakhe izinto zibuya nokufa okuninzi, but into ongayiqwalasela hayi ngoba indlela endakhe ngayo, but wakhele entweni. Lalela, ukhona indawo ekwakhelwa kanti uzakhe izinto ezinempumelelo, but wakhele entweni. Sesiyathandaza umbuzo ongabanawo ebomini bakho, njengambuzo lo mbuzo ukuthi wakhele entweni, because ukhona indawo ekwakhelwa kuyo. Ibhayibheli xa lithetha kwincwadi yemizekeliso, haleluya, linini lithethayo ukuthi kubonwe izinto ezibizwa ukuthi abantu zizinambuzane. Haleluya. Xa kuthethwa ngazo kuthiwa zimpilo okanye zilwanyanyana ezithile, ziinyamakazi, kuthiwa xa zakha zona zaqale zajonga imeko yazo nempilo yayo, because lalela, impilo yomntu without uThixo inobulwelwe, kodwa kuyadinga ukuthi ukwazi ukuthi uzi-identifye into yiyo. Lalela, ezona impilo kuthiwa xa zithethwa ngazo kuthiwa ngabantu ezabona ukuthi njengoba zingabantu, zona zazibona ukuthi zingabantu abangomelelanga, abafanele ukuthi xa bezawukwakha bajonge indawo abazawukwakhela kuyo. Kungenzeka uba wakhile mntakwethu nasenhliziyweni yakho, kodwa wakhele entweni. Lalela, zona ekwakheni kwazo zakhetha amadwala, zabona ukuthi emadwaleni kufanele ukuthi sakhe